Belaikan aku mama semta pada melugak piu kahai ni hai GOMATI Dist Ampi PS Lockup ni no khari thangka hai Koktwma Belaikan wana mas semta tai mama semta Koktwma Noyon Kumar Deborma salni saltham sekango Kaisa phalna bo khogui tongmani jorawo romjak mani teibono salthamni bagi hai ni hai Pulis ni yago ya pharari hormani busthom mani bisingtui eba busthom nayokra yaba salni sanja jorawo bithi chana planjak mani jorawo no khari thangkha abono teiwino belai kheno wana laijak kamalaijak amo hai patemon Ampit kanawo waisepano usinya kopiaba ini noyon Kumar Deborma mohai ke khari thangman na peiwe belai kheno khana jabi tongkha dogan padawo bo kokman abono peiwino hakatabok thangman kawi tongwo pulis naimathang pulis sipai rokni barja apsuk te kebel eba apsuk te luthu tandi khoroksa romjagui tongmano saba pidi khaiwi tongroi maya tei bortabok biang kharkha biang naitugui romnai kono teiwino sengmun kajak romjak sijak honglangnai roni thanewo bo tei aboni barja tabok sabonanai bono teiwi wana laijak sap rokni ngei sipai rokni ngei bo ai no